poistka nie jedna vadná. To maličké, ježišmarja, to čo je toto? Ale už nedrží. Tam to bolo nejaké zaklenuté. Z spodu hore, ne z vrchu dole. Poď. Prčic. Ja to dám. Keď to ide k tomuto rele, ten nadpájaný. No. Toto sa dá vybrať ešte. Vidíš, to mi ostalo v ruke. Neviem čo. To skape? Ne. To si tam ostalo. Čo je tu zadým? Napumpoval. Na chvíľu. Na sekundu, ne? To má zelo Iba na chvíľu. Počkaj. Vyber kľúčik. Ešte. A hneď neštartuj. Nechaj. Vidíš, svieti. Aha. A teraz hasla. Teraz to je dobré. Teraz to je dobré. Kurný šopa.